اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 32-гӀа дарс ю. فصل في شروط الخطبتين, шина хутбатана тӀаккха бехкамаш буьйцуш дакъа ду. ДӀаяханчу дарсангахьа шина хутбатана арканаш йийцира вай, тахана шина хутбатана бехкамаша шуруташ дуьйцур ду вай. شروط الخطبتين 10, тӀаккха шина хутбатана 10 бехкам бу. Царах хьалхарниг الطهارة عن الحدثين الأصغر والأكبر боху. Жима а, доккха а долуш долу шина хьадасаха тӀаккха цӀена хилар ду. И бохург ду, нагахь санна ламаз карахь дацахь, ламаз эцар шарт ду, нагахь санна фард лийча тӀедоьжна валахьа, фард лийча тӀедаккхар шарт ду. Цул тӀаьхьа шозлагӀа бехкам бу, والطهارة عن النجاسة, иштта нажас дӀаяккхар, нажасах цӀанвалар ду, في الثوب, бедар тӀехь ялахь, бедар тӀе дӀаяккхар шарт ду, والبدن, иштта дегӀа тӀехь ялахь, дегӀа тӀе дӀаяккхар шарт ду, والمكان, иштта ламаз деш йолу меттигахь нажас ялахьа, цигара дӀаяккхар бехкам бу. Цул тӀаьхьа кхозлагӀа шарт ду, وستر العورة, иштта Ӏаврат дӀахьулдар бехкам бу. Цул тӀаьхьа диъалгӀа шарт ду, والقيام على القادر, тӀаккха хутба деш хенахьа дӀахӀотта ницкъ кхочург вуй, иза дӀахӀоттар бехкам бу. ПхоьалгӀа шарт ду, والجلوس بينهما, оцу шина хутбатан юкъахьа охьахаар шарт ду, فوق طمأنينة الصلاة, ламазехьа тем беш охьахааре терра. Ламазехьа вай тем беш хенахьа кӀезиг охьахааре терра, ши хутбат деш хенахьа охьахаар шарт ду. ТӀаккха ши хутбат деш охьахаар шарт хиларан далил хӀун ду аьлча, цу хьокъехь хьадис ду: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب قائما. Делан элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хутбат деш хенахьа, дӀа а хӀоьттина хутбат деш, ثم يجلس, цул тӀаьхьа охьахаара иза, ثم يقوم فيخطب, цул тӀаьхьа хьала а хӀоттий, шен хутбат чекхдаккхара цо. ТӀаккха оцу хьадисо гойту вайна, шен ницкъ кхочург дӀахӀотта везаш хилар а, цул тӀаьхьа шина хутбатан юкъахьа охьахаа везаш хилар а. ТӀаккха цул тӀаьхьа ялхалгӀа шарт ду, والموالاة بينهما, оцу шина хутбатан юкъахьа дукха хан ца ялийтар. Ай, хьалхара хутбат дина хьо охьахиъча, дукха хан ца йолуьйтуш, хьала а гӀаьттина, хьан дисина долуш долу хутбат чекхдаккхар ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа шарт ду, والموالاة بينهما وبين الصلاة. Оцу ахь деш долу шина хутбатан юкъахьий, юха шина хутбат дина ваьлча, деш долу рузбан ламаз дуй, оцарна юкъахьий дукха хан ца ялийтар ду боху. И бохург ду, хьо ши хутбат дина ваьлча, хьайн охьа а воьссина, хьайн сиха, хьайн ламаз дар ду, дукха хан ца йолуьйтуш. Цул тӀаьхьа бархӀалгӀа шарт ду, وأن تكون بالعربية, айхьа деш долу хутбат Ӏарб маттахь хилар ду. И бохург ду, хутбатан юккъера коьрта долуш долу арканаш юй, уьш Ӏарб маттахь алар ду. Цул тӀаьхьа иссалгӀа шарт ду, وأن يسمعها, ахь деш долу хутбат дӀахазар ду, 40, 40 стагана. Ай, 40 стагана ахь деш долу хутбат дӀахазар ду. Цул тӀаьхьа тӀаьххьалера итталгӀа шарт ду, وأن تكون كلها في وقت الظهر, и дерриге хутбат тӀаккха делкъа хенахь хила дезаш ду. Вай дӀаяханчу дарсанхьа ма-аллара, вай Ӏуьйранна хутбат дича, вай рузба бича, вай рузба хир дац, я вай буьйсанна хутбат дича, я вай рузбан ламаз дича, вай рузба хир дац. Рузба маца дан дезаш ду, хутбат маца дан дезаш ду, делкъа ламазан хан хьан ма хиллехь дан дезаш ду, делкъа ламазан хан араяле цу юкъахь дожа дезаш ду. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.